İzninizle ben Gonca'yı diğer misafirlerimizle tanıştırmak istiyorum. Size iyi eğlenceler. Bu arada gül işine girmişsiniz. Umarım çok başarılı olursunuz. Canan, hani Ece ile Toprak evleniyordu? Vallahi şaşırdım kaldım. Elbet evlenecektim zaten Belgin teyzeciğim. Sadece Ece ile değil. Şaşırmanıza gerek yok. Ay, bunlar birbirlerine çok aşık Canan, baksana. Allah bir yastıkta kocatsın. Çok yakışıyorsunuz maşallah. Çok teşekkürler. Teşekkürler. Vahit Bey, Eren Hanım, Gonca. Memnun oldum Gonca. Ben de. Vah, görüyor musunuz? Yerin dibine geçti. Halbuki ne kadar da güzel kız. Yazık kendi kendine gelin güvey olmuş Canan. Vermiş gazı. Kız mahvoldu, bitti, eridi. Vah vah. Ece. Toprak. Oğlum sen ne yaptığının farkında değilsin. Gayet farkındayım anneciğim. Sen de bundan sonra Gonca ile aranı düzeltsen iyi edersin. Çünkü birbirinizi daha fazla göreceksiniz. Müsaadenizle. Alenen terbiyesizlik bu. Atayı, babayı hatırlamamak, saymamak demek bu. Bu yaptığına pişman edeceğim onu. Pişman olacak böyle bir şey yaptığını. Göreceksin. Ece. Bırakma kendini kızım. Yeter Canan teyze. Yeter. Durmadan pes etme Ece, bırakma Ece, vazgeçme Ece diye beni rezil ettiniz. Hayatımda bu kadar utandığımı hatırlamıyorum. Sayenizde bu da oldu. Kızım biraz sakin ol. Sakin falan olamam ben. Sakin olamam ben. Ama bundan sonra üzemeyecekler beni. Bundan sonra karşılarında küçülmeyeceğim. Ve bundan sonra bu oyunu ben kendi istediğim gibi oynayacağım. Bu elbise sana çok yakıştı. O kadar yakıştı ki. Asla gözlerimi senden alamıyorum. Toprak. Hep yanımda olduğun için, bana güç verdiğin için çok teşekkür ederim. Ben hep senin yanında olacağım.